วันนี้งานไวจัดฮัลโหลจ้าBoth teams are ready to go. I'm sure we're in for a great game. This is Kendrick Perkins, and you're playing Duck City Dynasty. We'll start with a jump ball. ไอ้เหี้ยบอดไว้ชิบหายGiannis making a statement with that block. Great defense to force a shot clock violation. A fadeaway jumper. Defenders are going to have a hard time now. Oh! Giannis with those long arms. Wide open for a three. Oh, an unfortunate miss from downtown. Launches on top of defense. A missed attempt from three. No, the shot is contested. Defense was all over. What a crafty change of pace. Shoots a fader. Some Luka magic on display right there. That shot was contested. Nice D on that play. A good look for three. Doncic stays hot from the three. Go. Giannis making a statement with that block. Dream shake from Jokic. A close range shot. Jokic has all sorts of ways to finish. Here comes the supermodel. Giannis on the drive. Giannis. Pure dominance on display right there. Here comes the supermodel. To the paint. Giannis throws down a ferocious slam. Force the opponent to stop. King step. Oh, Giannis with those long arms. Watch out for the dunk. Giannis with a jaw-dropping dunk. Giannis coming in strong to the paint. Going for the dunk with an effortless dunk. Giannis on the drive. Giannis with the rack attack. Giannis coming in strong to the paint. Giannis on the drive. Giannis, an explosive finish at the rim. Giannis coming in strong to the paint. Giannis on the drive. Giannis scores with a dunk. The defender is dropped. Open look. Knocks it down. Elevates. Giannis throws the hammer down.
strong to the paint. Giannis with the heavy slam. Rises up. Giannis just casually drops it in. Just too quick for the defense. Giannis coming in strong to the paint. Going for the dunk. Giannis scores with a dunk. Here comes the supermodel. Giannis on the drive. Giannis with the posterizer. Giannis coming in strong to the paint. King step. A tough shot. James, what an impossible shot. Curry gravity is on. A large deficit to overcome with precious little time remaining. The D was too tight on that shot. James pulled off a fadeaway. The defense was all over that shot. Here comes the supermodel. Giannis on the drive. Giannis with the heavy slam. Giannis coming in strong to the paint. Giannis with the rim rattling dunk. Giannis on the drive. Giannis, an explosive finish at the rim. Elevates. Giannis just casually drops it in. Curry gravity is on. Cut down. 4. Shoots with conviction. 3, 1. And that's the final buzzer. Congratulations. That was an exciting game from the start to finish. The players are warming up. This will be a fun game to watch. I'm Perkins, and the game is brought to you by Meebo TV. Tip-off is next. And we're underway. Fading from mid-range. Some Luka magic on display right there. That's a quick release. That's a bad shot. Uncontested three-pointer. Curry. That's just way too easy. And we're all tied up. Goes for a fadeaway. Whew, missed an opportunity there. Giannis coming in strong to the paint. That's a lightning fast release from Curry. A forced shot and miss. A tough three-pointer. That was not a good chance. ติดเอาซื้อหน่อย Watch out for the dunk. Giannis finishes with a commanding slam. An open three on the way. The shot bounces off the rim. Launches on top of defense. Better slow it down now. Step back and pops. Dodges. Drains the three-pointer. ลูกป่า Goes straight for a three-pointer. An off-balance shot, no good. Createไม่ลง space อีกแล้ว with a step back. The touch isn't quite there ซื้อ today. การสีเขียว Curry, a quick shot off the ลงหนึ่งลูกโอ้โห Curry with a เคยเล่นเป็นแส difficult กลง three-point shot. We're back to even now.
Here เขียว comes ไป the สี่ลงไป supermodel. หนึ่งเหลือเชื่อ A wide open three. Doncic stays hot from the three. To the paint, Giannis with an effortless dunk. Fires away. Some tough luck there on the three. Uncontested three-pointer. James knocks down the three. That player gives them the lead. Giannis on the drive. Giannis with a rim-rattling dunk. King step. A successful contest by the defender. James ignores the D and knocks it down. Wide เฮ้ย open for a ไม่ลง three. แล้วอะไรอ่ะ No good from the three-point ตา line. นี้โคตรบอด King step. An open three on the way. LeBron's shooting ability is truly incredible. A big basket. They got the lead. Giannis making a statement with that block. โอเค Here comes the supermodel. Giannis coming in strong to the paint. Throws the hammer down. What an incredible assist. Giannis with the rack attack. There's still time for miracles. Shoots with conviction. A missed attempt from three. No. Launches a quick shot. You should never leave Curry open like that. They got the lead. What a game. That's too far out. Doncic from way outside. I can't believe it. They've turned the tables. King step. A difficult mid-range shot. James hits it. That'll hurt the opponents. They pull one back. Cut down. 4, 3. King step. 2, 1. James sinks the basket. And they're back on top. And that concludes our game. What a performance from the home team. I'll see you next time. เหนื่อยอีกแล้ว The players are making their entrance. The show will be underway soon. This is Kendrick Perkins, and I will be your commentator for today's game. Okay, now, the opening tip. Gains the first possession. Fading from mid-range. Some Luka magic on display right there. Oh! Giannis with those long arms. Giannis on the drive. Giannis with an effortless dunk. Giannis making a statement with that block. A step back shot. Doncic. 3 points off the board. Giannis with a big time block.
Giannis on the drive. Giannis scores with a dunk. A ไม่ fadeaway ลง jumper. ปลอดสัตว์ Not ด้วย feeling it from beyond the arc. Giannis sets a solid screen. Curry with the crossover, and James is left spinning. The shot is contested. Better slow it down now. A good look for three. Doncic stays hot from the three. ใช้วิทยุสื่อสารแถวนี้วะเนี่ย That's a slick move. Rises up. แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ขึ้น With ถ้า the ขึ้นสตรีม heavy แล้วอ่ะ slam. เราไม่ใช้คำหยาบกันแล้วนะฝึกไว้เจ๊บอกว่าเพื่อตอนที่เราที่แบบเปลี่ยนสตรีมเป็นเฟซแล้วอ่ะบางทีมันจะติดคำหยาบมันไม่ได้ Shot เจ๊ is บอก good. เดี๋ยวไว้ตอนสตรีมนี้ในเฟซเดี๋ยวตั้งชื่อห้องห้ามพูดคำหยาบ James turns and shoot from mid-range. Not a smart play. หลังคิดก็ไม่ได้วัตถุฟักอะไรก็ไม่ได้ Goes for a fadeaway. Missed the open shot. Fires away. อาจจะหายใจไม่ออกนิดหน่อย โดยเฉพาะคนสตรีม Here comes the supermodel. A wide open three. Doncic. What a beautiful three. Can't step. Goes straight for a three-pointer. James sinks it over heavy contest. Gets a good สวัสดี look. ครับ Doncic secures the two-pointer. เอ้า พี่ใจะเย็นตอนนี้ผมสตรีมแล้ว Giannis coming in strong to the paint. Throws down a ferocious slam. แล้ววันนี้ไปกลับที่บ้านทุ่มหนึ่งเนี่ยแล้วน่าจะกลับประมาณแบบ4 ทุ่มนู่นน่ะก็เลยขึ้นสตรีมไว้ก่อนไม่อยากสตรีมดึกอ่ะมีงานที่มอเขาให้ทำนำบัตรยังไม่ทำ An เลยเนี่ย explosive finish at the rim. กด Dynasty อะดีงั้นเดี๋ยวยาว Can't step. กด Goes Dynasty up mid-range. James hits it. แล้วเราจะได้กด Dynasty ตอนไหนกดแรงตอนนี้ Going for the dunk. Giannis with the rack attack. บอดไม่ได้จะเอาชนะแบบ 99% น่ะ Here comes the supermodel. Fires away. Doncic hits it. Defense เดี๋ยว needs เจ๊ to เติ be มเคลลี่ better ให้เดี๋ยวกด now. แรงก็ได้ With the block. Step back and pops. Whew. Missed an opportunity there. Uncontested เอา three-pointer. นี่มาล่ะ No เอาเดี๋ยว good กู from the เอ้ย three-point ได้แหละ line. ได้คำว่าครูไม่ได้เป็นไร เดี๋ยวเล่นไอดีเดี๋ยวคิดให้เคเจไปเล่นไอดีบุ๊กเกอร์ป่ะไอดีบุ๊กเกอร์อะบุ๊กเกอร์ลูก้าพอจอร์ด Cut down. 4. That's a spectacular rejection from LeBron. 3. Giannis throws the โอ้ไอ hammer ดีไก่ตา down. เดียวเล่นทำไมเนี่ยกูสลับไอดีไปมาทำไมอะให้ตาเดียวอะ 1. And that concludes our game. And there it is. A big win for them. ก็อยากเล่นตาเดียวอะนะอะไรนะอ๋อก็ไม่ละเพราะว่ามีกิฟต์แล้วในกิฟต์ตัวนี้เราจะประยุกต์วงการสตรีมใหม่เราจะไม่ใช้คำหยาบในตอนขึ้นสตรีมแล้วนะให้เผื่อว่าตอนที่ย้ายไปสตรีมในเฟซแล้วอ่ะมันมีคำหยาบติดคำหยาบเพจโอกาสบินได้ไงสตรีมได้หรอยังสตรีมเฟซไม่ได้แต่รอถึงวันอ่ะก็เลยฝึกไปก่อนอาจจะอึดอัดนิดบอกทั้งสองเลยอ่ะทั้งกูด้วยแล้วก็คนในดิสด้วยอาจจะหายใจไม่ออกนิดหน่อย The players are making their entrance. I'm sure we're in for a great game. I'm Perkins, and the game is brought to you by Mebo TV. Time for the tip-off.
ตัวอะไร Wins the opening tip. ได้อะไรนะชอบใช้ Shoots ผิ a ด fader. อ๋อใช้ระยะใช้แต่ก็ตีเส้นสนามมันไม่ใช่เหรอแต่ก็เปิดเส้นสนามอีกแล้วไม่ใช่ Launches เหรอ on top of ไม่น่าใช้ผิด defense. ปะ The D was too tight on that shot. อ๋อหลอดเองอย่างเงี้ยเหรอ Wide open for a three. Some Luka magic on display right there. เดี๋ยวเราเจ๊ทำเคอรี่เมื่อไหร่ได้เวลาเจลลี่เมนเอสสู่แรงแล้ว Watch out for the dunk with the right อ่า attack. เพราะว่าไดนิตี้เจอแต่เคอรี่อ่ะเหนื่อยเร่งแสกเอากูต้องแบบไม่มีเกมหนึ่งอ่ะกูตกไป2-3 ลูกติดอ่ะแล้วมันยิง2 ลูกต่อไปมาลง2 ลูกเลย A good look for ลง three. ยิงแสกอ่ะ James. ไม่ได้ยิง What เขียว a เลย beautiful three. It's a brand new ball game from now. บุกเกอร์มาดิ Sensational move from Luka. Doncic hits it. Oh, Giannis with those long arms. โอ้โหเก็บบอลไม่ได้ James pull off a fadeaway. Whoa, great D. An open three on the เจ way. ฮะเอาเล่นกับเคเจไม่ใช่เหรอ Oh, an unfortunate miss from downtown. ไม่แค่เคเจเอาบุกเกอร์แล้วก็ว้า A wide open three. Curry knocks down the three, and they take the lead. แล้วนี่ไงกูสตรีมไดตี้อยู่ไง Here comes the supermodel. ตาเดียวใช่ไหม A good look for three. Some tough luck there on the three. บอดอะไรเนี่ยกูซัดสปินดอมอยู่เดี๋ยว3 ตาติดแล้วเนี่ย Doncic hesitates, turns, and fades. กดแรงไอ้ดีไม่ใช่ดีเจอะไร Giannis on the drive. Scores with a dunk. The Ah, got game that. is tied. Can't step. Wide open for a three. You never want to leave LeBron. แต่ถ้าไม่ชนะ that ตา open. แรก Can't step. The shot is contested. That's a bad shot. Uncontested three-pointer. James. 3 points off the board. โอ๊ย To the paint. Giannis just casually drops it in. Shoots from way downtown. Doncic hits it from the parking lot. Giannis sends it away. เก็บบอล Fires เก็บแล้วยิง away. Doncic stays hot from the three. ใช่ Giannis coming in Hey, hey, strong hey. to the paint. ใช่เปิดโหมดนี่ดิได้ตั้งค่าโหมดไมโครโฟนปะ Here comes the supermodel. A tough three-pointer. That was not a good chance. Giannis on the drive. Giannis finishes with a commanding slam. แต่ถ้าอยากได้ที่หนึ่งอ่ะก็ต้องแบบว่าสู้กับวิดดอมอ่ะ Makes a เนี่ย tough three. ตอนนี้มันกำลังกดไง Giannis coming in ไอ้ strong เด็กๆไม่เจ to อ the เขาแล้ว paint. เขากดถึงที่เจออ่ะเขากดถึงประมาณแบบทุ่มหนึ่งอ่ะ A wide open three. Curry will hit that shot 24/7. เนี่ยก็ตอนนี้เจออยู่เนี่ย Giannis coming in strong to the paint. ทำไมแต่รู้สึกว่าเหมือนเล่นกับจีเนียสไงไม่รู้ An open three on the way. Curry. Defenders are gonna have a hard time now. ไม่ใช่เพื่อนแบงค์ที่จีเนียสอีอ่ะ Cut down. 4, 3. Doncic. Spectacular shooting performance.
3, 2, ตอนนั้นมันเล่นไอดีแบงค์ลู 1. A wide open shot, and that's the final ต buzzer. อนนั้นมันเล่นไอดีแบงค์ลูไอแบงค์ with the W. ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นเปล่าแต่วันนั้นในจีเนียสทักมาอยู่ทักมาชวนมาเล่นตาหนึ่งนะตาหนึ่งไหนอ่ะตอนเชิญมันชอบบักงั้นแหละไม่รู้ทำไมเชิญเลยนะโมเดี๋ยวกี่วันแรกตัวได้อีก2 วันได้โจคิดละได้โจคิดเข้าสู่ตลาดนี่เหลืออัพอีกท่าหนึ่งค่อยขายดีวะอะไรนะถ้าจะเล่นโจคิดก็เล่นในดีมึงแทนแต่ทุกวันนี้ดีกูไม่ได้เล่นเลยเนี่ยโอ้โหมึงใส่ไม่ได้ตาเดียวโหATAเหรอแพ้ละไม่ได้ตาเดียวแล้วมินหรอยังมินหรอไม่ได้มินแค่รู้สึกว่ากากเฉยโดนใส่ทุกวันนะเดี๋ยวก็ชินBoth teams are ready to go. The show will be underway soon. I'm Perkins, and the game is brought to you by Meebo TV. Okay, now, the opening tip. Gains the first possession. ทำอะไรดีวะดัมโมฉีด3กูแคมได้ปะมึงยิงได้ Fakes it, didn't shoot. A wide open 3. ไม่มีปัญหา Opportunity there. Gets a good look. Knocks it down. โคมป่ะนี้เดี๋ยวช่วยเองไอ้จี Blows by the D. ใครวะไม่ใช่นี่หว่า Oh. โอ้ยเผยรีบาว A good look for 3. เรียกนึกว่าใครวะลืมเฮียนึกว่ากูกันยานิดอยู่ Another lead change in this heated game. นึกว่ากูกันยานิดไงลืมตัว2-4อุ้ยเลี้ยงแบบซิกแซกแต่เมื่อวานที่เจอซิกแซกอ่ะเขาเลี้ยงดิฟไม่เยอะเลยนะแต่ว่าหมุนไปนิดเดียวเห็นช่องเขาเล่นเลยไม่ต้องดิฟเยอะเลยที่เขาเล่นเมื่อวานที่คลิปบอกคนโหดSome tough luck there on the 3. Goes up with strength. A miss. Cannot shake off the defender. โมตบได้นะตบเลยให้ไม่ได้ยังไงมันก็กลับมาได้แป้นอยู่ดี Launches on top of defense. Shot clock about to expire. Better slow it down now. Oh my goodness, what a move. Pulls up from mid-range. Sinks the basket. กิ๊บมันทำไมพิ้วตั้งแต่เมื่อไหร่วะโอ้โหนิ้วล่านกำลังเลย Secures the 2-pointer. ไอโดก็ฉุนทั้งควานทุกวันกูนั่งดูโคตรฮามันจะแบบว่าไปเจอตี้ใครก็ไม่รู้จะชนะแล้วแพ้1 แต้มมันต้องมีคนทำอะไรแปลกๆ1 คนใครสักคนหนึ่งอะแล้วไปเจอบอทแพ้อีกกูบอกให้เอาโจคิดไปดันส่งยิงที่เล่นกันโดก็ดื้อจะดังโดนบอทตบ
An open three on the way. Defenders are gonna have a hard time now. วันเล่นยังไงก็แพ้ตีบอลบอกแล้วหมดเคล็ดลับแล้วเหลืออีกอย่างหนึ่งเหลือการนอน With an effortless dunk. แม่มึงกูไม่ใช้แค่เกมรับ Giannis setting a screen, a tough three-pointer. That's a bad shot. เฮ้ยคอมนี้ก็ติดได้บอลชัวร์ไหลเพย์อยู่นะบอลจากกันตีเฮ้ย Giannis making a statement with that block. ทำไมวะดังโม่ Giannis with the great anticipation. What an incredible assist. The defender is shaking off on that one. Giannis with the heavy slam. มันก็ดูดิยูโรได้แค่ตรงนี้แล้วก็รีเวิร์สได้ตรงนี้ตรงนั้นได้แค่ท่านั้นอย่างเดียวกับแฟนซียังไงแฟนซีก็ต้องรอแล้วท่านี้ก็รอตกไปอย่างเดียวเลย An open mid-range hits it. Shoots with conviction. The D was too tight on that shot. Gasol with a well-timed pick. The defender cannot keep up. Wide open for a three. Not feeling it from beyond the arc. Gasol, an explosive finish at the rim. อันตี Giannis sets a solid screen. Gasol gets the steal. Cut down. 4, 3, 2. That was not a good change. เร็วเกิน And that concludes our game. Congratulations. That was an exciting game from the start to finish.อะไรนะดีแล้วกิฟมันฝึกมาอยู่แล้วนี่ใช่ปะก็ถือว่าเป็นบทเรียนจะได้รู้ว่าเขาเล่นไงกันเคทีเคอรี่กาซอฟมันเกมลุกโหดโคตรเลยนะอ้าวก็ไดตี้ไงแล้วBKJคนไม่ใช่เหรอใช่เหรอเก็บไดตี้เลยเดี๋ยวตอนเด็กก่อนจะกลับมาพอพรุ่งนี้ก็ต้องไปมอ The players are warming up. I'm sure we're in for a great game. I'm Perkins, and the game is brought to you by Meebo TV. Okay, now, the opening tip. Wins the opening tip. An open mid-range. Doncic. Shot is good. James. That's a clean block. Watch out for the dunk. Giannis with an effortless dunk. With the block.
Giannis making a statement with that block. Wide open for a three. No good from the three-point line. The defender is dropped. Elevates. An explosive finish at the rim. Goes straight for a three-pointer. An off-balance shot, no good. Here comes the supermodel. Giannis on the drive with the rack attack. Quickly takes it to the rim. Buries it down low. No one was protecting the rim. Pulls up from mid-range. Doncic secures the two-pointer. Dream shake from Jokic. Oh, Giannis with those long arms. An open three on the way. Some Luka magic on display right there. King step. Shoots with conviction. A missed attempt from three. No. Launches on top of defense. Doncic over Jokic. That's a move. Bad shot selection right there. A forced shot and missed. Goes up for the layup. Jokic lays it in. Now that's too easy. King step. James with a big time block. Giannis coming in strong to the paint. Giannis with the great anticipation. Here comes the supermodel. Rises up. Just casually drops it in. Curry gravity is on. A good look for three. Curry. 3 points off the board. To the paint. แม่งแล้วแต่ตา Throws the ไม่ hell มี down. วันนี้ปกติลูก้ากูก็แบบแม่นบ้างไม่แม่นบ้างใช่ไหมวันนี้แม่ง That's a lightning มี fast ตาหนึ่ง release from เขียว Curry. 4ลง The 1 three is good. Curry just ignored the defense. Giannis on the drive. Giannis scores with a dunk. A tough three-pointer. Defense was all over. King step. Blocks the shot. Giannis coming in strong to the paint. King step. Giannis with the big rejection. Dream shake from Jokic. Giannis making a statement with that block. Uncontested three-pointer. Curry with the triple. 3 more points for his team. Giannis on the drive. Giannis with the heavy slam. Curry gravity is on. The shot is contested. Cut down. That's a bad shot. 3, 2, 1. Lays it up. And that's the final buzzer. And they come away with the W.
Both teams are ready to go. The show will be underway soon. This is Kendrick Perkins, and I will be the commentator for today's game. Tip-off is next. And we're underway. The floor is looking slippery out there. Doncic hesitates, turns, and fades, knocks down the three. James turns and shoots from mid-range. Not a smart play. Launches on top of defense. The D was too tight on that เพิ่ง shot. ครั้งแรกตัวไหนน่าเล่นเหรอเพิ่งครั้งแรกหมายถึงเล่นครั้งแรกกันเหรอต้องถามว่าเป็นเมนอะไรอ่ะผมเลยจะได้บอกถูกอะอยากเล่ Sensational นพวก move แบบ from เซน Luka. เตอร์ Hits ใต้ it. แป้นชอบดังชอบชูตอะไรอย่างเงี้ย Curry, a quick shot ชอบ off ตัว the ลึก catch. That was อ่า not a good อันนี้ก็พูดกัน chance. ได้อยู่ Pump fakes.ใน Creates หัวมี space เยอะ with ด้ว a ยในตัว step แบบนี้ back. The shot bounces off the rim. Doncic hesitates, turns, อยาก and อยากลองกด fades. สักตาอยู่นะ ชอบ Doncic ชูตครับ knocks it down. ผมแนะนำเป็นลูก้าที่ผมเอาเล่นมาถึงนี่เลยนะไออันดับหนึ่งไดเรตี้ได้เลยนะ Sends it away. มันเป็นแบบว่าเป็นตัวม่วงอ่ะและตัวม่วงที่อัพ With ง่าย an อะ amazing shot. ผมแนะนำเป็นลูก้าแล้วก็ปั้นไปเลย แล้วก็รอเพราะลูก้ามันได้ฟรีอยู่แล้วอะวันที่5ใช่ไหมวันแรกๆเราอาจจะเล่นตัวเท่าที่มีไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย Elevates. วันที่5เราได้ลูก้าฟรี แล้วก็ปั้นลูก้าไปยาวๆแล้วก็เก็บไปปั้นตัวทองเลย ปั้นพวกแบบ HTA Curry อะไรอย่างเงี้ยถ้าชอบใส่ชูต Shoots from way downtown. ใส่ใหญ่คลิป It's too hard to make a shot from that distance. King step. คลิป Gets พูด a อะไร good อ่ะ look. อะไรหายนะ Sinks the basket. Curry gravity is on. Blocked by James. Fading from mid-range. Not feeling it from beyond the arc. James just denies the shot. Here comes the supermodel, Giannis, with a jaw-dropping dunk. Sensational move from Luka. Some tough luck there on the three. Giannis coming in strong to the paint. Giannis throws down a ferocious slam. That's a slick move.
Open look. Dodge. Knocks it down. คนดาว To the paint. Giannis throws the hammer down. Here comes the supermodel. Giannis just denies the shot. วันนี้กูเพิ่งขายอันนี้ไปใช่ไหมเข็มขัดไปให้เด็กที่มันเซาซีกูเมื่อวานอ่ะวันนี้ก็โทรอีกแต่ดีแล้วมันจ่ายจริงเราไปกูเห็นมันเพิ่งส่งแก๊ปไปให้ใช่ไหมนี่วันนี้มึงได้ของไป10 นาทีเร่งโพสลงกลุ่มขายครับเบื่อแล้วได้เท่าไหร่ที่เบื่อไวโคตรวันอะไรอะได้ไป2 ชั่วโมงมั้งชั่วโมงนึงถึงยังไม่รู้อะแล้วแบบว่าบอกว่าไอ้ส่งไปรษณีย์คุ้มกว่าส่งไปรษณีย์มันแบบว่า100 เดียวอะไรเงี้ยส่งรีบอะอยากส่งแก๊ปอะอะไรเงี้ยโดนไปอะไรอะค่าส่ง300อะเอียส่งไปครึ่งชั่วโมงลงขายกลุ่มต่อCurry gravity is on. Here comes the supermodel. That's a nice dish. Cut down. 4 rises up with the heavy slam. ไม่อยากจะพูดอะไรเท่าไหร่หรอก 3, 2, เดี๋ยวนี้เขามีสวย Giannis scores with a dunk. Here comes the supermodel, and that concludes our game. And there it is, a big win for them. แน่นอนครับเย่เทียบกับคนก่อนเป็นไง ถือว่ารู้กันไม่ต้องพูดหรอกแต่ว่าเรารู้กัน The players are making their entrance. This will be a fun game to watch. This is Kendrick Perkins, and I will be your commentator for today's game. We'll start with a jump ball. เขาไปได้ดีก็ดีแล้วถือว่าจบดี Gets a good look. Gasol secures the หลัง 2-pointer. มือเลย What a crafty change of pace. Doncic hesitates, turns, and fades. ทุก Doncic วันนี้ยัง stays พูด high from นี่ the เลย three. ว่าไงนะ Another lead change in this heated พูดแบบว่า game. พูดใส่กูแบบเพื่อนไอ้นนท์มันก็ไม่ดีหรอกเนี่ยเป็นเพื่อนไอ้นนท์เอ้าผิดเฉยเลยบารมีไอ้โดนใส่กูซะ A clever fake. A fadeaway jumper. Doncic hits it. That player gives them the lead. แต่กูได้ยังอยู่ในเกม 5 Attacking the basket. เข้าดิมาดิ Makes มี an ไอ้กิฟ easy เล่นอยู่เนี่ย basket. กิฟดัมโบ A เจ big เจเล่นอยู่นี่ basket. เข้ามาดิ They got the lead. เลตัวแดงๆเลท่าแบบว่าที่มันม้วน2 มือเหรอ Yeah, that shows how strong he is. หมายถึงมึงหรือกูไม่ก็คือแบบว่า Doncic มีวะ stays high from the ไม่เหมือนใน three. กิฟพูด And นะ they ว่า take ส่ง the ติ่ม lead. ๆเหมือนไอ้นนท์น่ะเพื่อนไอ้นนท์มันจะดีเหรออะไรสักอย่างแต่ว่าไอ้นะเป็นแม่เขาก็น่าจะเอ็นดูกูอยู่ With an effortless dunk. The game is tied.
ดี๋ยววันนั้น What a หญิงเล่า crafty ให้ change ฟั of ง pace. พูดถึงท็อปิก Fires เรื่องกู away. Some Luka magic on display right there. 'A wide open shot. Doncic sinks the basket. พี่นนท์สร้างงานให้กูชัด That's too Eh. far out. ๆไม่บอกคนนี้ก็ดูโอเคนี่ดูติ่มดูมีตังค์ด้วยเปล่าไม่มีตังค์หรอกนี่จน Giannis on the drive. Giannis scores with a dunk. เอ็นดูดิวันนั้นก็โดนไอ้อิงซัดไปรอนั่งหน้าห้องเลยเอ็นดูเลย Here comes the supermodel. A wide ไป open กู three. หงิดไอ้จิ๊บมากูโดนไป Missed ด้วย an opportunity there. Sensational move from Luka. Doncic stays high from the three. Oh, Giannis with those long arms. บอลที่ใครวะเอ้าพี่ผิดตัว Rises up. Giannis with the rack attack. ในดีแต่คนขาดเยอะไอช่วงแบบ Giannis Come making a high. statement with that block. เข้ามาเล่นนี่ Uncontested Foul lead mà. three-pointer. ไม่อาจหลีกเลี่ยงกับพี่น้องทะเลาะกันเที่ยวันนั้นก็คือแบบไอจิ๊บก็มาพูดไอจิ๊บพูดเจมึงดูไออิงดิมันดูนี่นั่นไอ้นั่นไออิงก็พูดดูไอจิ๊บดิ A wide open กู three. ก็ทำไง Some Luka magic on display right there. ตามมาจากในกลุ่มชุดเต็มมากแต่ละตัว ไม่มีกี้นอกเรื่องเยอะไปหน่อยใช่ครับชุดแบบว่าชุดเต็มมากถ้าอยากได้ชุดเต็มแบบนี้เติมได้ที่เจนันเกมมิ่งครับตังซิตี้ราคาถูกรับซื้อขายดีเกมได้ครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปได้เลย Giannis on the drive. เติมใบ With the เติมถูก posterizer. ต้องเจนันเกมมิ่ง Giannis coming in strong to the paint. Throws the hammer down. ฟังหูให้หูอย่างเดียว Giannis making a Ding-ding. statement with that block. ในใจกูก็แบบ They're leading by a large margin. ผิดกัน A ทั้งคู่อะ long-range three-pointer. That's to be expected. Here comes the supermodel. Fires away. Doncic. What a beautiful three. Doncic finds the open Left. man. Gasol with the No. effortless dunk. แต่ตอนที่หญิงมาบ้านกูอะมาบ้านกูอาทิตย์หนึ่งอะไม่มีอะไรนะ Explosive finish แต่ at ตอน the อยู่บ้าน rim. ตัวเองตีกับจิ๊บอะเป็นเรื่องเลย Cut down. Just รอ casually เติม drops it in. รอโปรเติมแล้วได้ของแจกเยอะค่อยเติม Cut down. มันมีด้วยเหรอ Four, เติมได้ three, ของแจกเกมนี้ two, one. Step back and pops. And that's the final buzzer. What a performance Man, from the man, whole man. team. I'll see you next ถึง time. มาตอนวันหยุดวันสงกรานต์อะน่าจะมายากอะมาได้แค่พวกวันหยุดให้กูต้องแบบว่าไปขอแม่มันมาชีวิตน่าจะลำบากนิดหน่อย เดี๋ยวมีโปรเติมและแจกของเมื่อไหร่ผมจะบอกตอนนี้มีโปรเติมแพ็คใหญ่แจกใช้4มีเคี้ยวก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมจ่ายให้ใช้4อะThe players are warming up. The show will be underway soon. I'm Perkins, and the game is brought to you by Meebo TV. Time for the tip-off. Gains the first possession.
อุ้ยแย่แล้ว A contested shot. The defense was all over that shot. แมวเด็กโตหมดแล้วมั้งคิดถึงโกโก้แล้วแม่งดูรักกูเลยโตโหตัวโคตรใหญ่วันนั้นกูไปเข้าห้องแมวมีแต่เต็มไปหมดในแมวกี่ล้านตัวก็ไม่รู้โกโก้ไอ้ที่มันพูดในฟังอยู่ตัวชื่อโกโก้บอกว่าตัวนี้ลูกรักกันอะไรสักอย่างตัวไปเริ่มชิมได้ปะล่ะ Goes for a fadeaway. The touch isn't quite there today. An open three on the way. Oh, an unfortunate miss from downtown. A difficult mid-range shot. Nice D on that play. Sensational move from Luke. Dodger stays hot from the three. ขอพ่อก่อนค่อยขอแม่ขอพ่อก่อนเลยพ่อน่ากลัวชิบหาย With a hard strip. อุ้ยบอลลาก A good look for three. Dodge hits it. Defense needs to be better now. ที่อะไรวะเข้ากับทุกคนตั้งแต่เด็กแต่ก็ชอบไอ้แมวอ้วนๆขนฟูมากกว่า Whoa, great D. Open look. ดูเลนก็เลยรู้สึกว่าดูเลนเก่งกว่าเพราะว่าดูเลนมันรู้สึกดูเลนเก่งกว่ามันได้3แต้มง่ายกว่ากูเลยบอกว่าเก่งกว่าถ้าความคิดกูนะเททำ3แต้มไอ้3แต้มคือแล้ว3แต้มมันกันง่าย Spectacular shooting performance. Here comes the ไม่ค่อยแม่นด้วยคนหนึ่ง Giannis with those long arms. เราที่เล่นกับเคเจมาก็ดูเคเจมันนี่ดิมันยิงเขียวกี่ลูกอะตอนเริ่มเกมลงกี่ลูก Giannis blocks the shot. Giannis quick hands on that strip. Can't step. Kind of forced that one. The defense was all over that shot. Excellent pass. Wide open for a three. Some tough luck there on the three. ตัวมีเหลืออัพท่าเลี้ยงต่อเนื่องเอ้ยไอ้โดนบอกมีเคดีว่ะเพื่อนอย่างนี้ได้เวลารับเข้าทีมอย่างนี้มีค่าแล้วฮะนนไงนนถามทำไมถามเงียบ Just casually drops it in. That's a quick release. Nice D on that play. Doncic hesitates, turns, and fades. Doncic hits it. เข้าดิสไปเลยไม่ดิสนี่ไม่เข้าดิสไงเข้าดิสมาดิมีคนเล่นเต็มไปหมดเลย A large deficit to overcome with precious little time remaining. Gasol hits it. That'll hurt the opponents. Goes straight for a three-pointer. Sinks it over heavy contest. ตอนนี้เล่นอีกก็ดีดึงอยู่เล่นเททัมเว้ย Pure dominance on แต่นี่เขาเม display ทไรวะ right there. เล่นเคดีเททัมเฉย Can't step. A contested shot. LeBron hits it with the defense all over him. สวัสดีครับ Giannis coming in strong to the paint. ตอนนี้น่าจะไม่มี Giannis making a statement with that block. เดี๋ยวก็มีคนออกมาบ้าง 4, 3, 2, to the paint. Gasol throws the hammer down. One shoots from way downtown, and that concludes our game. Congratulations. That was an exciting game from the start to finish. ช่วงหนึ่งเหรอน่าจะ25มั้งครับ25ดิเหมือนกันนะมันจะตัดเกมนี้เยอะตามสุดที่25ได้นะเอ๊ะไม่มีรูนไม่ถึงอาจจะเป็นรูน25แล้วบวกพาร์ทเนอร์อีก4หรือเปล่า
The players are making their entrance. This will be a fun game to watch. ไม่มีสามแต้มมันแต่แบบมันก็เล่นได้แต่ถ้ามีสามแต้มมันก็มิติมันก็ฉีกขึ้นเยอะ We'll start with a jump ball. อ๋ออย่างงี้ก็ได้อยู่ที่เราเล่นกับเพื่อนเล่นตัวอะไรผมว่าได้หมดเลยกาซอมันเล่นได้หลายแบบ Shoots with conviction and Giannis with those long arms. อ๋อ ATA ผมเอาไปแคมป์อยู่แล้วถ้ากาซอนะกาซอ ATA Sensational move from Luka. The touch isn't quite there today. ก็ได้อยู่นะไม่ต้องรีบทำก็ได้เพราะว่าตอนที่ผมเล่นพร้อมกาซอ ATA เพราะว่า ATA มาแคมป์ใต้แป้นเอามาทิปเอา ATA 1-1แหลมก็ดังเอง Tight defense right there. Fires one off. It's all secures the 2-pointer. เปล่าส่วนใหญ่คาเปล่าผมว่าไม่ค่อยใช้ละใช้เป็นแบบมากกว่ามันช้าช่วยเพื่อนไม่ค่อยได้เพราะว่าเล่นแบบดีกว่าผมก็ไม่หาผมให้เพื่อนหาเอา Sinks the basket. Rises up. Gasol with the heavy slam. Shoots ใช่ a คาเปล่ามัน fader. ช้ามากแต่มันอยู่ข้างในอะผมแต่เดี๋ยวนี้มีแต่คอมเล่นสากไหมต้องแบบช่วยเพื่อนเยอะ Bad shot selection right there. A 4-shot and missed. เดี๋ยวนี้แบบว่า Doncic stays hot from the เดี๋ยวนี้ three. เขาเล่นกันแต่3 แต้มไหมเราแบบว่าแคมป์ไม่ได้อะเกมลุกกับเราแคมป์อยู่เกมรับต้องช่วยเพื่อนเยอะเกมเนี่ย Elevates. Gasol scores with a dunk. Here comes the supermodel. Uncontested 3-pointer. Doncic drains the 3-pointer. With a big-time block. A step-back shot. Some Luka magic on display right there. ใช่ถูกแล้วพี่นี่แหละ With the block. Create space with a step back. Doncic knocks it down. ใช่ถูกแล้วพี่เอารีบาวก่อนแล้วก็ไปตบ Giannis on the drive. Giannis with the rack attack. ใช่มันก็ยังเล่นได้บางเกมอย่างเช่นอะไรสักอย่าง For เอส three. ต้องอัพคอนเยอะกว่าจะเล่นได้อัพท่าเดียวโดนด่าดิเกมที่เรารักอ่ะ Giannis coming in strong to the แต่ก็ยังเล่น paint. อยู่ดี Giannis finishes with a commanding slam. จบเกมใหม่ไปสุดก็ตายรังอยู่ที่เดิม That's too far out. You won't be making that shot every day. Here comes the supermodel. Giannis on the drive. Giannis with a jaw-dropping เกม dunk. ดี Going for the dunk. Gasol with an effortless dunk. The shot is contested. Doncic hits it over defense. That's tough. เข้าตอนเน็ตหลุดทีอ่ะแล้วแบบเหลือเป็นคนรับซ้อนอ่ะเข้าอีกทีแป๊บเดียวเข้าเลย Gasol with an effortless dunk. ใช่มันรอเข้ามันจะรอเข้าเกมก่อนผมเคยหลุดระหว่างเล่นเกมอยู่อ่ะแล้วก็ปิดแอปเปิดใหม่เข้าปุ๊บไม่ถึง10 กว่าวิอ่ะเสร็จแล้ว Watch out for the dunk. Finishes with a commanding slam. King step. ใช่ปะ A step back shot. Not feeling it from beyond the arc. Lays it up. Gasol lays it up เสื้อ and M10 in. ก็แพงรองเท้าก็แพงไปหมดเลย Cut down. 4, 3, 2. Fading from mid-range. Defenders are going to have a hard time now.
แต่ดีเกมนี้ตัวก็หาง่ายอยาก And โหด that ก็ไม่ต้องเติมเยอะ concludes our game. What a Really nice. performance from the home team. I'll see you next time. ผมคุยว่า6 โมงครึ่งถึง2 ทุ่มครึ่งแล้วก็ตี 3ป่ะผมจำไม่ค่อยได้ผมจำได้แค่6 โมงครึ่งถึง2 ทุ่มครึ่งที่ผมเล่นอ่ะใช่มันได้ของเยอะผมว่าอย่าพลาดเลยผมได้แบบว่าเสาร์อาทิตย์ทีผมได้บัตรทองมาฟรีแบบ4-5 ใบอ่ะบางทีก็ได้เยอะกว่านี้อีก Both teams are ready to go. I'm sure we're in for a great game. This is Kendrick Perkins, and I will be the commentator for today's game. Time for the tip-off. มีนะบางทีผมได้3 ใบก็มีเมื่อกี้เคยได้ Here's 4-5 the ใบ opening tip. That shot was contested, not a smart play. Giannis making a statement with that block. Rises up. James scores with a dunk. James with the big rejection. ลงได้ปะวะ Oh, Giannis with those long arms. A clever pass. Giannis, that's a clean block. They just couldn't get a shot off in time. Goes for a fadeaway. Doncic hits it. Watch out for the dunk. He did not just miss that. Fakes it, didn't shoot, just takes the ball away. A wide open three. Doncic. That's just way too easy. ยานิดบล็อกอยากตึงใช่บล็อกโหดแล้วยานิดก่อนเลยบอลบล็อกโหดผมมายืนแบบเอามารอตบเลยตัวมันบล็อกโหด Oh, Giannis with those long arms. บล็อกแบบว่าไม่ต้องใส่ค่าบล็อกให้มันเลยมันก็บล็อกโหดอยู่แหละ Driving for a layup. โดด Nails เละเลย the แล้วกัน two-pointer. That's a deep three. Doncic from way outside. I can't believe it. อ๋อพี่เจมส์ไม่รู้เหมือนกันว่าอัพหรือยัง Supermodel. Here comes the super. Giannis sends it away. บ้าเลยพี่เจมส์มันชอบโยน Giannis on the drive. เอาเจเจไปเลยเนี่ย With the posterizer. Just denies the shot. James finds his ตัวเดียวโดน teammate. ไป Giannis on the drive. Giannis with the heavy slam. Giannis coming in strong They to don't. the paint. King step pulls up from mid-range. James sinks the basket.
and strong to the paint. Elevates an explosive finish at the rim. เฉพาะตัวทองที่มี That's a clean block. Step back and pops. Gotta slow it down now. The said shot, a tough three-pointer. That's a bad shot. An open three on the way. Thompson shoots and Thompson hits. Giannis on the drive. Throws the hammer down. An open mid-range. I'm afraid time is not their friend right now. Launches on top of defense. The D was too tight on that shot. Here comes the supermodel. Giannis blocks the shot. Can't step. Pulls up from mid-range. Knocks it down. Cut down. A tough shot. 4. A 4-shot and missed. 3. Shoots with conviction. And that's the final buzzer. And they've come away with the W. ตบไปแปะผมเกม5 ตามมาสักพักแล้วน่าเบื่อไงก็ไม่รู้เกมนี้แม่งแบบท้าทาย เกมที่เป็นแบบเกมผมจะเป็นแบบถ้าเล่นดึกๆหน่อยจะมีตี้อยู่ตี้หนึ่งคอยมาส่งผมฝันดีตลอดเลยตี้พวก25ตี้วันลี่อะ ตีวันลี่เหรอ เจอทุกวันมันเนื้อคู่กันเลย ตี GM มาดิตีนั้นน่ะไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่ เนี่ยไม่สนบอกเลยเอาเลยต้องการมาเก็บได้ทุกวันนะดาวต้องมีไม่ปังไม่โดนเป็นไปเปิดมานี่เจอสเลตโตเมีย จริงแล้วเจอเซเลตูมผมแนะนำไปเจาะเซเลตูมตัวนั้นตัวไก่ ผมบอกเลยว่าพยายามมา2 ซีซั่นแล้วยังไม่ได้สักดาวเลยแต่เขา The players are making their entrance. The show will be underway soon. This is Kendrick Perkins, and you're playing Dunk City Dynasty. Tip-off is next. And we're underway. Doncic hesitates, turns, and fades. Doncic, 3 points off the board. The ball is stopped. That's a spectacular rejection from LeBron. เล่นตูมล่อแคทเอนชูดโดดหลบบอกว่าเล่นนักซิตี้มาบอกแคทเอนชูดส่งไปโดดหลบ Open look. Jokic, shot is good. อ๋อก็ง่ายๆคือเพื่อนเขาเบรกนั่นแหละ Fading from mid-range. Knocks it down. ใจเย็นน้องใจเย็น What an incredible assist. Wait, but we Wide can't. open for a 3. Knocks down the 3. He's so crafty with the ball. Shoots a fader. I can't believe that shot didn't go ใน in. ไหนอะในศึกหรือว่าในแรงอะ Doncic stays high from the ถ้า 3. ตอนนี้เหรอถ้าในแรงผมอาจจะแบนฟูจิถ้าในศึกผมแบน An เซนโด open mid-range. Jokic hits it. แต่เซนโดในศึกเซนโดน่ากว่าเยอะเลยผมว่า Goes for a แต่มัน fadeaway. มาง่าย The shot bounces off the rim. Here comes the supermodel.
ช่แต่ ไม่รู้ดิ An open three on the เพราะ way. เราเล่นเป็น So เล่นเป็นทีม you เรา can นัดไม้กันได้ไงแต่เล่นในศึกแม่งแบบเกมรับมันโหดอะไรเงี้ยฟูจิก็ต้องช่วยต้องแบบพึ่งเพื่อนนิ With ด a นึงด้วย big time block. หมด Giannis on the drive. Giannis นี่แบบว่ากด throws ฟูจิ down ว่า a เอามา ferocious 2 เซนใหญ่ slam. เงี้ยฟูจิก็เล่นยากอีกแต่เซนโดมันเล่นได้ทุกคอมไง หมดตีข้างหลัง ตีซาตา Dream shake from Jokic. Giannis making a statement with that block. A good look for three. James. What a beautiful three. ตีนี่ไม่ตัดเด็ก Curry gravity is on. Goes straight for a three-pointer. That was not a good chance. ผมเห็นไอ้คลิปมันโดนตรง A นี้ตลอด wide ไม่มี open ใครว่า shot เลย sinks the basket. ดูเลย ไม่เป็นไร James with an excellent feed. Fakes the shot. Fakes it. Didn't shoot. Can't step. The shot is contested. Defense was all over. A close range shot. Jokic just walks in and adds 2 to the scoreboard. เมื่อกี้ Can't step. เล่นอยู่คนเดียวเซิร์ฟ James. ไม่ Shot is จอง good. เลยจองที่นี้คือไม่มีใครไม่มีใคร ไม่มีใครเล่น To the paint. Jokic just casually drops it in. อย่าง Here comes the supermodel. A wide open three. Oh, an unfortunate miss from downtown. Giannis with the rim rattling dunk. That's a lightning fast release from Curry. The D was too tight on that shot. ตัวมันก็ทำแต้มยากไงเพื่อนกดเซนเตอร์มาแล้วแต่กดมากี่ใส่เพื่อนก็เมนเซนเตอร์ก็ต้องมานั่งคิดอีกกับตัวอะไรทำแต้มช่วยให้มัน Doncic dancing with the ball. Sensational move from Luka. Doncic secures the two-pointer. หลังๆผมไม่ค่อยแบนละเซนโดฟูจิจะเริ่มแบนมากิ A long-range three-pointer is too hard to make a shot from that distance. I'm afraid that's it. Not too much of a chance now. Lays it up and in. ไม่ได้มีเกมอะไรจับ Giannis coming in strong to the paint. Giannis, an explosive finish at the rim. Curry gravity is on. Wow, that was blocked by James. Uncontested three-pointer. The touch isn't quite there today. A good look for three. Doncic. Defenders are แต่เหนื่ gonna อยกว่า have a hard ถ้า time โซโล่ now. เล่นเซนโดสบายทำได้ทุกอย่าง Launches on top of defense. Cut down. 3-1. Shoots from right ผมก็ over ไม่เค the ยเล่นโซโล่ rim. And there it is. Love A it, big really win for them. เหนื่อยอะไรโซโล่ เรื่องมัน โมว่าไงนะ จ้างทำไมมันโดดจังวะไกลเกินมันยังมันพอดีมันพอดีไม่เยอะมันไม่ขึ้นมันพอดีเลยไม่เยอะมันไม่ขึ้นเลยแต่ปัญหาคือมันไม่ลงทุนเดี๋ยว แต่เมื่อคืนมันนะไอ้แบบที่แบบเอเจครับจะลิ้นแต่หมดเวลาเข้าไปเลยอะเลยใส่กัน ที่เจ้าเจมาเหรอ เลยใส่กัน โคตรโยน เลี้ยงไปไหนมาไม่รู้ว่าเลี้ยงไป7 รอบสนามแล้วก็กลับมาเลย จะชนะแพ้อีกอะจะชนะแพ้1 แต้ม 1 แต้ม เขาได้ยืนตามในงานที่ผมเขาได้8 เกินเลยนะเกมมาเป็นขวาไอ้พวกพี่กูเองเดี๋ยวกดแรงต่อปะ Both teams are ready to go. I'm sure we're in for a great game. This is Kendrick Perkins, and I will be your commentator for today's game.
Okay, now the opening tip. เลือกไปติดตัวเขียน Gains the first possession. แต่ผมตั้งแต่เล่นดักซิเล่นดักซิ Doncic ตี้ไป dancing with the ball. A fadeaway ผม jumper. ยืน Hits การ it. ข้างนอกแทบไม่หลุดกลวยอ่ะเกมนี้การกลวยยากไอเล่นสแลมดังนี่กลวยไม่หลุดเลย เนี่ยผมจะตี Going for the dunk. James with the heavy slam. It's a brand new ball game from now. ครับหลอนท่า Giannis on the drive. Giannis. Pure dominance on display right ใช่ there. ซีซั่นนี้จะเอาที่หนึ่งไดตี้ผมนั่งเก็บทุกคืนอ่ะ A successful contest by the defender. The defense was all over that shot. เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้ถ้าถนัดแบบสแลมดังก็เปลี่ยนปุ่มแบบเหมือนสแลมดังก็ได้นะ The players are looking จะได้แบบไม่ tired. หลอนอะไรเงี้ยแต่ผมไม่เปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวผมหลอน With the ไป big มา rejection. เพราะผมชินอันนี้แล้วไงเลยไม่ A เปลี่ยนเลย wide กัน open three. You never want to leave LeBron that open. เดี๋ยวปรับไปปุ๊บหลอนอีกเพราะว่าชินอันนี้ Now อันนี้ that's ไปแล้ว what we call a brilliant pass. Giannis with the block. เกมนี้ก็รียาก Fires away. รีแบบบอลดูแบบไม่มีแพทเทิร์นตายตัวเหมือนสแลมดังอ่ะ เกมนี้ผมนอกยืน That's a ใช่แต่เกมนี้สาม fantastic แต้มมันเสีย rejection ง่าย from มาก เดี๋ยว LeBron. แป๊บเขียวแป๊บเขียว That's too far out. Doncic hits him from the parking lot. ถ้าอยากได้ของเยอะๆเกมนี้ต้องจริงต้องเล่นทุกโหมดเลย A difficult ไอ mid-range ตี shot. 5เล่นให้หมด Nice อะ D on จะได้แบ that บว่า play. เอาของไปเยอะนิดๆหน่อยๆก็ยังดี Can't step in open mid-range. James sinks the basket. Here comes the supermodel. A contested shot. Not a smart play. Giannis coming in strong to the paint. Giannis just casually drops it in. Can't step. Shoots with conviction. Defense was all over. Here comes the supermodel. Oh, Giannis with those long arms. Giannis, that's a clean block. Going for the dunk. Giannis with the rack attack. Giannis on the drive. Giannis scores with a dunk. ตีการใช้ประโยชน์กว่ามันได้เราเล่น James ลูกเล่น pull ได้เยอะ off เหมือ a นกัน fadeaway. Whoa, ตัว great คิดมันก็ D. เดี๋ยวนี้คือเขารู้แล้วอะ Here ก็ comes เดา the ตกคนหนึ่ง supermodel. คนหนึงก็รอ Giannis ส่ง coming in strong to the paint. ตัวคิดกระซอเมื่อกี้รีบาวพลิกเกมได้ ของเดี๋ยวนี้ของโจคิดมันไม่ชัวร์ขนาดนั้นแหละบางทีเดี๋ยวโดนตบ James gets the seal. Watch out for the dunk. Giannis with an effortless dunk. Can't step. That shot was contested. James makes a tough shot. A large deficit to overcome with precious little time remaining. James turns and shoots from mid-range. Nice D on that play. With a big-time block. Goes straight for a three-pointer. Better slow it down now. Doncic with the big rejection. Excellent pass. Cut down. 4, 3. No good from the three-point line. 2. The shot is contested, and that concludes our game. Congratulations. That was an exciting game from the start to finish. เดือนหนึ่งก็ได้นู่นอ่ะ5 เดือนน่ะ อาทิตย์หนึ่งผมยังไม่เคยถึง5 กล่องเลย มากล่องหนึ่งขายมากล่องหนึ่งขาย ผมไม่เอาอะขี้เกียจ
ถ้าเปิดได้รองเท้านะผมขายทั้งที่ดีอ่ะเนี่ยผมได้มาคู่หนึงก็ใส่เก็บไว้ใส่แล้วก็ยังดีนะเดี๋ยวเราบอกได้ยังไงก็ดีนะได้รองเท้าก็ยังโอเคเอ๊ะทำไมดัมโมก็โดนอีกแล้ววะไอ้เบติคอลนี่วิ่งใช่ไหมครับเวอร์ติเคิลนี่เป็นเหมือนจำครับรีบาวบ็อก โยนให้ละโมดไม่ให้ละโมด The players are warming up. This will be a fun game to watch. I'm Perkins, and the game is brought to you by Meebo TV. Tip-off is next. Wins the opening tip. That's a spectacular rejection from LeBron. Giannis sends it away. ข้างในค่อนข้าง Giannis blocks the shot. Giannis just denies the เห็นด้วยกัน shot. หมดเลยเว้ย Pump fakes. Elevates. James throws the hammer down. Shoots a fader. A fourth shot and missed. ถ้าอร่อย Doncic ไม่อร่อยแหละ hesitates, turns, and fades. Whoa, great D. Giannis making a statement with that block. โอเคไม่น่าพวกเรา Blocked by James. James with an excellent feed. Giannis on the ก็ drive. ไม่โดนได้ Giannis ไง with the effortless dunk. เรียบร้อยบอ A ลล้ม fadeaway ไม่หรอก jumper. สองแต้ม Shot is good. Oh, Giannis with those long arms. Can't step. Here comes the supermodel. Giannis with the เออ block. ตีตบโคตรไกล An open three on the way. LeBron's shooting ability is truly incredible. Here comes the supermodel. Giannis coming in strong to the paint. Throws down a ferocious slam. Giannis on the drive. Giannis with the rack attack. To the paint. Giannis with a jaw-dropping dunk. Giannis coming in strong to the paint. Pure dominance on display right there. James with a big-time block. A clever pass. Open look. James knocks it down. Rises up. Scores with a dunk. Can't step. A การ wide open การม้าเหรอ shot. James secures the two-pointer. James finds his teammate. Capella forces the dunk on that one. Here comes the supermodel. Giannis just casually drops it in. James pull off a fadeaway. Not a smart play. Giannis making a statement with that block. They're leading by a large margin. An open mid-range. Doncic sinks the basket.
three-pointer. That's a bad shot. Uncontested three-pointer. Ooh, missed an opportunity there. Cut down. 3, 2, 1. Go straight for a three-pointer, and that's the final buzzer. And there it is, a big win for them. เกมนี้มีเสื้อตัวไหนขอบอลอะไรฮูปดังได้บ้างเหรอ มีถ้าผมจำได้จะมีเป็นไซออนอะแต่เซนเตอร์ไม่ถ้าเป็นไซออนในเซนเตอร์เนี่ยมันเป็น PF อะมีตัวไหนอีกไหมนี่ไงมีได้แม็กได้เป็นตัวเนโอแม็กได้ใครจะเอามาเล่นนะไซออนยังได้ง่ายอยู่ไซออนมีอาริฮูใครนี่อีกน่าจะหมดแล้วปะมีแค่เนี้ยมีแอนโทนิโอกับไอไซออนเวลาออกมาสกรีนไม่ขอบอลดังไม่สะใจเท่าไหร่ไม่มีขอบอลดังหรอ The players are making their entrance. เราเล่นท่ารับบอลดังแทนก็ได้นะออกสกรีนแล้วรับบอลดังได้แต้มไวกว่าเลฟูอีกเลฟูมันช้าเป็นโปรแกรมเราออกสกรีนรับบอลดังถ้าเซนเตอร์ออกมาแหลมใช่ Bad shot selection right there. The defense was all over that shot. Oh, Giannis with those long arms. Step back and pops. That's a nice dish. Giannis sends it away. Open look. Shot is ไม่น่า good. ลูก้าไปโดดGoes for a fadeaway. Some Luka magic on display right there. Another lead change in this heated game. Giannis making a statement with that block. Goes up for the layup. Too soft on the shot. That's a slick move. Fading from mid-range. Doncic stays hot from the three. ทีมนี้เก่ง Giannis with the big rejection. A tough shot. Nice D on that play. Oh, Giannis with those long arms. That's a spectacular rejection from LeBron. Shoots from way downtown. That's to be expected. Wide open for a three. Oh, an unfortunate miss from downtown. Giannis on the drive. Giannis throws the hammer down. Here comes the supermodel. Giannis coming in strong to the paint. Gasol with the heavy slam. Fires away. Not feeling it from beyond the arc. Blocked by James. Uncontested three-pointer. Doncic drains the three-pointer. Now that's what we call a brilliant pass. Gasol, an explosive finish at the rim. Giannis on the drive. Giannis with an effortless dunk. Here comes the supermodel. Going for the dunk. He misses that? I don't believe it.
A step back shot. ไม่หรอก The shot bounces off the rim. King step. A wide open shot. James secures the two-pointer. Giannis making a statement with that block. อย่างนี้ตอนสตรีมเฟสเจจะรอดไหมเนี่ยดูจาก I'm สไตล์ afraid แล้ว time is not their friend right now. Gets a good look. Doncic hits มา it. ทุกค A good look for three. Hits it. Defense needs to be better now. Doncic hesitates, turns, and fades. They're struggling on the offensive end. Gasol, an explosive finish at the rim. King step. Kind of forced that one. LeBron hits it with the defense all over him. Giannis coming in strong to the paint. Cut down. 4 launches on top of defense. 3, 1. And that's the final buzzer. Congratulations. That was an exciting game from the start to finish.ำเฮ้ยเซิร์ฟเราไอเกมไอดังเลยนะดังซิตี้เซิร์ฟนอกใช่ไหมมันมีอัปเดตใหม่อ่ะมันมีเพิ่มบัฟด้วยจากฟอร์มการเล่นตัวจริงที่ร้อนแรงอ่ะทำให้ตัวละครเก่งขึ้นอีกอย่างนี้พวกตัวละครอย่างนี้ตอนอย่างตอนนี้ตัวติดบัฟเป็น ATA อะไรเงี้ยตอนเนี้ยมันจะบัฟอะไรบ้างวะบัฟ3 แต้มของ HGA บวก 1ชุดกลางบวกอีก 3 Both teams are ready to go. This will be a fun game to watch. I'm Perkins, and the game is brought to you by Mebo TV. We'll start with a jump ball. Gains the first possession. Shoots a fader. Some Luka magic on display right there. Giannis with those long arms. A Doncic with the block. Elevates. James just casually drops it in. Curry, a quick shot off the catch. The defense was all over that shot. Create space with a step back. Some tough luck there on the 3. No hesitation for that shot. Curry with a circus 3-point shot. A clever fake. Rises up. Giannis with the rack attack. Doncic blocks the shot. Sensational move from Luke. Doncic knocks it down.
เพลิน Dream shake from Jokic. Quickly takes it to the rim. Makes an easy basket. ให้มันคิด What a crafty change of pace. ไม่ลงอีกแล้ว Doncic hesitates, turns, and fades. Oh, an unfortunate miss from downtown. Lays it up. Jokic has all sorts of ways to finish. Here comes the supermodel. Wide open for a three. James drains the three-pointer. Here comes the supermodel. Watch out for the dunk. Giannis with the rim-rattling dunk. Watch out for the dunk. Giannis with the heavy slam. Curry gravity is on. An open three on the way. You should never leave Curry open like that. To the paint. Giannis throws the hammer down. Going for the dunk. Scores with a dunk. แต่มันจะนำ Giannis, that's a clean block. แย่ไปแย่ Giannis on the drive with the heavy slam. ไม่ชนแล้วไม่ชนแล้ว Dream shake from Jokic. From right under the basket, Jokic nails the two-pointer. วันนี้เคยลองใช้ฟูจิไหมไอ้ฟูจิไอ้ตัวที่สตีลใช่ไหมมันก็ได้นะเกมรับมันช่วยได้มันแบบว่าอันติพี่เกมแบบสตีลได้อะแต่ผมชอบแบบว่า That's a deep ตัวที่ three. ตบได้ Luka ตบ knocks ได้ it มากกว่า down over Jokic. ตบได้แล้วก็ทำ3 แต้มได้ ผมเลยเอาเลอบอลดีกว่ามาเล่นเกมรับ น้องไม่ลง เพราะแบบว่าเวลาเจอแบบพวกเคอรี่คนเล่นตึงๆเจอตี้ท็อป1ท็อป2อะไรเงี้ยเอาไอ้ฟูจินั่นตามไม่ค่อยทัน I'm afraid that's it. Not too much of a chance now. James sinks the basket. Here comes the supermodel. Giannis coming in strong to the paint. จะลง King step. Giannis making a statement with that block. Here comes the supermodel. Elevates. Giannis just casually drops it in. มีคนโพสต์ทักษะมันบั๊กเหรอถ้า3 แต้ม150ยังลงยากกว่า KD 3 แต้ม 139 No one was protecting the rim. Giannis on the drive. Giannis finishes with a commanding slam. Curry gravity is on. A wide open three. Cut down. Curry doing what Curry does. 4, 3, a tough three-pointer. 2, Doncic over Jokic. That's a move. 1, Doncic with the big rejection. And they come away with the W.
The players are warming up. I'm sure we're in for a great game. This is Kendrick Perkins, and you're playing Dunk City Dynasty. Okay, now, the opening tip. Where's the opening tip? เคอรี่อีกแล้วเหรอ Sensational move from Luka Doncic. Knocks down the three. James with the block. Uncontested three-pointer. Doncic. What a beautiful three. โยนกินทุเรียน Difficult mid-range shot. Whoa, great D. อะไรครับ หันเผลออยู่แป๊บนึง หันไปทีโยนกินทุเรียนไม่กินเลือด That's a lightning fast release from Curry. Curry secures the two-pointer. A fadeaway jumper. Doncic hits it. Shoots with conviction. An off-balance shot, no good. A step-back shot. Doncic. 3 points off the board. James finds his teammate. That's a quick release. Curry will hit that shot 24/7. หมดนี้อ๋อแล้ว King step. That shot was contested. James makes it over tight defense. ขอโทษเปิดท่า Rises up. Giannis with the rack attack. An open three on the way. Doncic stays high from the three. King step. The shot is contested. That was not a good chance. What an incredible assist. Here comes the supermodel, Giannis, with an effortless dunk. That's a spectacular rejection from LeBron. Giannis coming in strong to the paint. Curry gravity is on. A tough three-pointer. A missed attempt from three. No, fires away. Some tough luck there on the three. Doncic hesitates, turns, and fades. Some Luka magic on display right there. The shot is contested. That was not a good chance. Giannis on the drive with the posterizer. Here comes the supermodel. Watch out for the dunk. Giannis, an explosive finish at the rim. Goes straight for a three-pointer. Doncic makes a tough three. Blocked by James. Giannis coming in strong to the paint. Giannis making a statement with that block. King step. They're leading by a large margin. Here comes the supermodel. Giannis throws down a ferocious slam. Fires one off. A missed attempt from three. No. Elevates. Giannis scores with a dunk. Giannis just denies the shot. Rises up. Giannis throws the hammer down.
that down. Giannis making a statement with that block. 4-2. Giannis blocks the shot, and that concludes our game. What a performance from the home team. I'll see you next time. โทษไปได้ไปเลยอะไรวะครับสัตว์หลับไปเลย มีคนโยนขี้ด้วยเหรอเมื่อกี้แต่ทีมกูก็งงว่าเป็นไรกันคือถ้าแบบว่าไม่มีคนเปิดเข้าดิสก็ไม่มีใครเข้าดิสกันนะเว้ยหรือว่ารอแบบมีคนเข้าสักคนเนี่ยค่อยเข้ากัน เหงาไง ตอนแรกกูกดเข้าเป็นงั้นแหละกดเข้าไปปุ๊บเคเจมาแล้วก็ใครมา ต้องมีคนเปิดไงเนี่ยวันนั้นกูกลับมาจากงอไปเอ๊ะ6 โมงกว่าไม่มีใครดิสเลยเหรอวะมา The players are making their entrance. I'm sure we're in for a great game. This is Kendrick Perkins, and I will be your commentator for today's game. Time for the tip-off. โอ้ยตัดท้ายเฉย เอา Goes up with stretch. Whoa, bit of bad luck on that attempt. Goes for a fadeaway, not feeling it from beyond the arc. That's a nice dish. James pull off a fadeaway. James, shot is good. วันนี้กิ๊บมาหาเหรอกิ๊บ Sensational move from Luka Doncic. Knocks it down. We're back to even now. A wide open three. The touch isn't quite there today. A good look for three. You never want to leave LeBron that open. To the paint. LeBron with an unforgettable slam. Fading from mid-range. Doncic stays hot from the three. Kind of forced that one. Not a smart play. That's a spectacular rejection from LeBron. Wide open for a three. LeBron's shooting ability is truly incredible. A good look for three. Hits it. Defense needs to be better now. Here comes the supermodel. A wide open three. You never want to leave LeBron that open. A difficult mid-range shot. A forced shot and missed. Curry gravity is on. Fires away. The shot bounces off the rim. King step. Kind of forced that one. James makes a tough shot. อะทำอะไรวะ Launches on top of defense. An off-balance shot.
No good. A tough three-pointer. The D was too tight on that shot. Giannis on the drive. Giannis with the posterizer. Dream shake from Jokic. Goes up for the layup. Jokic has all sorts of ways to finish. Going for the dunk. Giannis with a jaw-dropping dunk. Dream shake from Jokic. A close-range shot. Jokic just walks in and adds 2 to the scoreboard. Here comes the supermodel. Jokic sends it away. Goes straight for a three-pointer. Defense was all over. A large deficit to overcome with precious little time remaining. Giannis just posterized Jokic. He's not human. Can't step. Shoots with conviction. Better slow it down now. Can't step. A contested shot, cut down. 4, 2, 1. Launches on top of defense. Congratulations. That was an exciting game from the start to finish.โอ๊ยของตึงมา Both teams are ready to go. The show will be underway soon. I'm Perkins, and the game is brought to you by Mebo TV. We'll start with a jump ball. The shot is contested. Curry's three is always a thing of เคอ beauty. รี่หักขาได้ยิงใส่ลูกแรกลงเลย น่าจะอะไรมีรองเท้าอะ Doncic hesitates, turns, and fades. บอก Doncic เจละ shot เจ is บอกน่าจะ good. ทำอยู่ Wide open for a three. Ooh, Okay. missed an opportunity there. Goes Ui, straight for yeah, a three-pointer. That's a bad wait, shot. He's so crafty with the ball. Damn. Sensational Below. move from Luka. Off the mark on that one. Watch out for the dunk with the heavy slam. เฟสอีกเมื่อวานเคสแรมต่ออะไรตี้ต่ออีกกว่าจะเสร็จเมื่อคืน An open three on the way. เฟสกับบอลลี่กับดีเจ Defenders are gonna have a hard time now, and we're all tied up. Oh, Giannis with those long arms. Giannis coming in strong to the paint.
แน่นอนเหมือนกัน กันเลยนะ Goes for a fadeaway. ใจมันรัก Some อ่ะ Luka magic on display right there. A big basket. They got the lead. Giannis making a statement with that block. ลงได้ไหม Uncontested ไม่ลง three-pointer. Doncic stays hot from the three. ฝั่งตรงข้ามโคตรตึงอะเกมเนี้ย Going for the dunk. Giannis scores with a dunk. Here comes the supermodel. Wide open for a three. No good from the three-point line. Giannis coming in strong to the paint. Rises up. ให้โดด Giannis with an effortless dunk. Creates ไม่ space ลงอี with ก a แล้ว step สองลูก back. ติดแล้วเนี่ยแย่แล้วเก And a ม fortunate miss from downtown. Giannis on the drive. Giannis finishes with a commanding slam. To the paint. Giannis just casually drops ก็ it จะ in. ทำการซอก็ได้ ถ้าคิดว่าเอ็มบีดอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น No hesitation for that shot. Oh. That's good. Curry เคอรี่ just รับบอลยิง ignored the เฉย defense. ๆลงอีกแล้ว That player gives them the lead. King step. A good look for three. You never want อั to นนี้ leave อยากได้ the เคอรี่ ball มากเลย that open, and they take the lead. ลูกรักเลยอะ A wide ไม่ลง open อีกแล้ว three. ลูก้า The สาม shot ลูกติดแล้วนะ bounces off the rim. A clever Oh, yeah, pass. quite a kill. Launches a quick shot. Curry. That's just Nah, way serious, too bro. easy. A big basket. They got the lead. A long-range three-pointer. Doncic from way outside. I can't believe it. That player gives them the lead. Here comes the supermodel. King step. Bad shot selection right there. Nice D on that play. Giannis throws the hammer Like that, down. dog. It's a brand new ball game from now. ประมาณ6 โมงอะ We're all tied up in the final moment. Doncic finds the open man. An open three on the way. LeBron's shooting ability is truly incredible. Elevates. Giannis with a rim-rattling dunk. Giannis coming in strong to the paint. Giannis, an explosive finish at the rim. Giannis โดน with กล้า a เก็บ big บอลเร็ว time block. โอเครู้เรื่อง ยิง Fires เลยแล้วกัน away. Doncic. Defenders are gonna have a hard time now. Giannis on the drive. Giannis with the rack attack. Shoots from way downtown. Doncic. Spectacular shooting performance. Cut down. 4, 3, 2. Giannis. Pure dominance on display right there. 2. King step. 1. And that's the final buzzer. And they've come away with the W. เนี่ยกูเล่น การซอวิ่งไว้ก่อนพอจิกิดอยู่แล้ว ไม่ถึงว่าแบบว่ามันถึงอย่างนั้นกระต่อแม่งเนี่ยดีไม่ผมไม่กระต่อหัวตอนนี้ธรรมดาไม่ได้วิ่ง
The players are warming up. This will be a fun game to watch. This is Kendrick Perkins, and I will be the commentator for today's game. Tip-off is next. And we're underway. Wow, that was way too easy. What a beautiful three. Uncontested three-pointer. Some tough luck there on the three. A wide open แล้ว three. ก็คิดอยู่ว่าที่มันแม่นขนาดนั้นเป็นเพราะเสื้อกับรอง Missed an เท้าด้วยป่าวะ opportunity เทอ there. รี่อ่ะแล้วไอ้ที่เปิร์กมันที่หักขาได้แล้วสามแต้มแม่นขึ้นอะกำลังสังเกตดูตอนที่กูล้มอะมันแสกลงทุกลูกเลยเพิ่มแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองไม่ใช่หรอ Curry, a quick shot off the catch. Not a smart play. What an incredible assist. That's a spectacular rejection from LeBron. Watch out for the dunk. James finishes strong with a poster dunk on the defender. รองเท้าแพงจัดเลย Going for the dunk. Throws the hammer down. ไปฟังถามเป็น เก่งมากเท้า Quickly takes it to the rim. Curry lays it in. Now that's too easy. Here comes the super Jokic. That's a clean block. Dream shake from Jokic. Goes up with strength. Jokic has all sorts of ways to finish. Giannis coming in strong to the paint. King step. Shoots with conviction. The D was too tight on that shot. The shot is contested. A missed attempt from three. No, with a jaw-dropping dunk. Curry gravity is on. A tough three-pointer. Defense was all over. Now that's what we call a brilliant pass. A successful contest by the defender. LeBron hits it with the defense all over him. ยังไม่ได้ดูเลยไม่ได้ดู Lays it Oh, up. Jokic tell you just what, walks I in had. and adds 2 to the scoreboard. ถุงเราปิดข้างหลังปิดเลยฮะ กูเข้ามาดูตอนข่าวที่แบบฮาริบัตตันเจ็บอะกูเคยเลยเข้าไปดูควอเตอร์3 With the ตอนนี้ effortless เห็นว่า dunk. น่าดีกว่าน่าเชียร์ขึ้นเยอะเลยน่าไอ้เอ็นดูเปิดมา Launches ปุ๊บ on เฮ้ย top of ไปดูดีกว่า defense. Better slow it down now. A ควอ good เตอ look ร์3 for เริ่มแย่ three. You never want to leave LeBron that open. Dream shake from Jokic. Blocks the shot. มันเก่งจริงไอ้เทอะคือแค่แอบหมันเคี้ยวนิดหน่อยแต่กูว่ามันเก่งจริง Rises up. A thunder's dunk over Jokic. Giannis is unstoppable. Shoots from right under the rim. Missed it. Giannis on the drive. Giannis with the rack attack. I'm afraid time is not their friend right now. Shoots with conviction. Hits it despite being heavily guarded. Here comes the supermodel. Giannis coming in strong to the paint. Giannis just denies the shot.
LeBron with an unforgettable slam. The floor is looking slippery out there. Cut down. 4. Giannis finishes with a commanding slam. 3. Curry gravity is on. 2. The shot is contested, and that concludes our game. And there it is, a big win for them. แล้วคุณนั่งกูนั่งกินทุเรียนได้แมวไม่มานั่งจ้องอยากกินด้วยเดี๋ยววิธีเล่นเคอร์รี่เป็นเดียวมาอ่ะเอาเคอร์รี่เป็นตะกี้เล่นโค้งๆเลย แล้วเอาไปตะกินก่อนแล้วก็พุ่งฉีกยิงเองกันเหรอน่าสนใจนะเพราะชีวิตจริงเคอรี่ก็ทำงั้นเลยแอบตะกินนิดหน่อยแอบทำเนียนไม่มีใครรู้ Both ตัว teams are ready to go. The show will be underway soon. This is Kendrick Perkins, and I will be your commentator for today's เจออะไร game. วะ Google NTA Okay, now, the opening tip. วิ่งให้ผิดตี Step back and pops. Archie stays high from the 3. Sensational move from Luka. Doncic secures the 2-pointer. Giannis with the block. Just too quick for the defense. Doncic hesitates, turns, and fades. Watch out for the dunk. Gasol scores with a dunk. Another lead change in this heated game. Rises up. Giannis with the heavy slam, and they take the lead. Oh, Giannis with those long arms. Wide open for a 3. Some Luka magic on display right there. A tough shot. A forced shot and missed. To the paint. Oh, what a shocking เดินแล้ว miss. นอนเลย Bad shot selection right there. The defense was all over that shot. Goes straight for a 3-pointer. That's a bad shot. Here comes the supermodel. An open 3 on the way. No good from the 3-point line. เฮ้ยบท Fires นี้ยัง away. ดิบๆเอาโคตรโหดเลย Doncic. That's If I just told way you, right? too easy. Going for the dunk. Gasol. Pure dominance on display right there. Giannis on the drive. Giannis just casually drops it in. ตึงแบบนี้เพราะว่า The เติม defender สกิน is ที่ dropped เพจ and เจนัน open เกมมิ่ง mid-range. เติมเกมลักซิตี้ราคาถูกที่ขายดี ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปได้เลยครับ เติมเสื้อเพื่อความโหดเพื่อความแบบว่าเพิ่ม Watch เฟี้ยว out ความ for เท่ the dunk. Giannis, an explosive finish at the rim. Giannis making a statement with that block.
fakes the shot. That's a deep three. Punches. Hits him from the parking lot. A wide open three. 3 points off the board. Rises up. Giannis with the rack attack. Giannis with those long arms. Here comes the supermodel. Giannis coming in strong to the paint. Going for the dunk with an effortless dunk. They're leading by a large margin. To the paint, Giannis just casually drops it in. A wide open shot. Hits it. Can't step. Kind of forced that one. James makes a tough shot. Giannis making a statement with that block. A tough three-pointer. An off-balance shot, no good. Cut down. 4, 3, 2, 1. A difficult mid-range shot. And that concludes our game. What a performance from the home team. I'll see you next time. คิดถ่า สายก่อนเคยถามพี่ฟิวนั่งเล่น Dynasty เหนื่อยๆหรอไปเริ่มถามตัวเองแล้วแพ้เป็นบ้างไหมครับบทนี้ผมแพ้บ่อยนะวันนี้ผมแพ้มาตาหนึ่งเจอทีมเนี้ยเจอทีมของพี่ Infinite Freedom อ่ะยานิด7เลบอน7เคอรี่7มีเสื้อทุกตัวแพ้เขาไปตาหนึ่งอ่ะแต่วันนี้น่าจะวันนี้ได้แพ้ตาเดียวยังไม่แพ้อีก I'm sure we're in for a great game. This is Kendrick Perkins, and you're playing Dunk City Dynasty. Time for the tip-off. Gains the first possession. Create space with a step back. Dodger stays high from the three. Fires away. Not feeling it from beyond the arc. Elevates. Giannis จะเปลี่ยนการซอเป็นคาเปล่าหรอการซอโหดกว่ามั้ง Wide open for a three. Drains the three-pointer. พี่จิ๊กว่าเจอทีมหนึ่งเขาแพ้กูไปตาหนึ่งใช่ไหมเขาเปลี่ยนจากการซอเป็นคาเปล่า Sensational แต่ว่าตัว move เป็น from นี่ Luka. Whoa, great D. Gets a เว good ลากูดัง look. ส่งคาเปล่า Sinks ปัก the ตลอดเลย basket. And เปิด we're ตีดัง all ส่ง tied up. แต่เริ่มแย่แล้วอันนี้ Doncic Ui, cái tài cho má đã hesitates, tao đi. turns and fades. That was not a good chance. กดผิด A good look ไม่ล for ง three.
อย่างนี้อยู่นี่ The ด้วย touch แย่ isn't quite there today. Excellent pass. An open three on the way. เ Some ชิญ tough คาเปล่า luck ลู there มี่ on จุด the สองจุด three. ห้ามีได้หรอต้องกดผิดโอ้ my god หลอนล่ะ Nice D on that play. Here comes the ใหม่ supermodel. นะบอลแก้ตัวตั้งท่ายิง Uncontested three-pointer. The Right ball's now. shooting ability is truly incredible. ไม่ขาย Such ไม่ a ไม่เคย smart ขายกล่อง pass นะ from ดีเจอ่ะ Doncic. อ๋อยังมีรองเท้าใส่บ้าง Fakes ไม่ it. แต่ถ้าเป็น Didn't ของ shoot. มึงจะไม่ต้องรีบมีก็ได้มั้ง Wide open for a three. Knocks down the ได้ three. กันเอง The game is tied. Rises up. Giannis with the posterizer. Giannis with a big time block. อย่างนี้ยาว The Capella Ui. block. Step Chưa back có and cái đợt pops. mà. Some Luka magic on display right there. What an incredible assist. A clever fake. A long Quả range mấy lột three quả. pointer. Mấy You lột. won't be making that shot every day. A step Mấy back lột. shot. Oh, Yes, an mấy lột, unfortunate mấy lột. miss from downtown. Launches on Khán- top of khán- defense. Đi bàn. That's a bad shot. lại. Uncontested three-pointer. Doncic stays hot from the three. Here comes the supermodel. โดนนะศพโดนนะอุ้ยศพโดนนะอุ้ยศพอีกแกโดนนะ Oh, Giannis with those long arms. Oh, I mean, yeah. Giannis making a statement with that block, and it's a shot clock violation. เล่นเลยตีเข้าเส้นไปว่าตอนนี้ Goes up from mid-range. James secures the two-pointer. นั่งสับตัวจนหลอนน่ะ That's too far out. Shoots from way downtown. ไม่หรอก It's too hard to make a shot from that distance. Cut down. 4, 3. Fakes Hold on. the shot. 2. โดน A นะ step back shot. And that's the final Skip, yeah. buzzer. And they've come away with the W.เรื่องดูร้านค้าชมรมแย่ละเงียบแปลกๆพอละไม่ได้ที่อะไรเลยขนาดแปลว่าบัตรสุ่มตัวม่วงยังไม่มีเลย ทีมวงใน The players are making their entrance. This will be a fun game to watch. This is Kendrick Perkins, and I will be your commentator for today's game. เอายันดิสซ้ำให้ได้จิ๊กซอว์ละใช่ผมว่าจะไปทำเคอรี่กันละเอายันดิสเอาจิ๊กซอว์ซ้ำไปผูก And we're เคอรี่ดีก underway. ว่า Doncic dancing with the ball. Sensational move from Luka. ตี้เดิมว่าจำชื่อไม่ได้ Shot is ใส่เสื้อเหมือนเดิม good. เลยเปลี่ยนคอมบ่อยยัง Doncic. Okay. That's a clean block. Driving Ui, for a mấy đồ. layup. Lays it in. Now that's too easy. We're back to Linh kìa. even now.
Gets a good look. Doncic sinks the basket. ลั่นเรียบร้อยอ่ะโอ้ยชี้อย่าตามแล้ว Missed ไม่ it. อ้าวไม่ลงเฉยได้ไงอ่ะ Pump fakes. He's so crafty with the ball. ขออนุญาตไม่ลง Doncic ดัน hesitates, turns, and fades. The touch isn't quite there today. ลงแหละ A wide open three. Doncic. Defenders are going to have a hard time now. Fires away. กำลังปรับแผนเพลินๆเอ้าไม่ลง No เดี๋ยว good from the three-point บอด line. จัดเลย ATA Pulls up from mid-range. Hits it. มีไม่น่าเวิร์กมีดีกว่า Here comes the supermodel. เคลียร์ทาง A good look for three. Some Luka magic on display right there. An open three on the way. 3 points off the board. Uncontested three-pointer. You never want to leave LeBron that open. Launches on top of defense. Defense was all over. ขยันลูมผิวค่ะนี่ An open เขียวอีก mid-range. Knocks it down. Going for the dunk. Giannis throws the hammer down. A wide open shot. Missed the open shot. Wide open for a three. LeBron's shooting ability is truly incredible. เอ็นตีหลบได้อุ้ย A หล wide บได้ไหม open ล่ะ three. อ่ะไม่ลงแยะ The shot โคตร bounces บอด off the rim. Fires away. Doncic hits it. Yeah, let Defense him needs catch to that be ball, better Charlie. now. Shoots with Dang. conviction. An off-balance shot, no good. An open three on the way. Whew, missed an opportunity there. โอ้ยบอลหาย A good look for three. Doncic stays high from the three. Here comes the supermodel. Pulls up from mid-range. Capella. Shot is good. Gets a good look. Doncic knocks it down. ATA Lobs it up. Zion. An explosive finish at the rim. Can't step. That shot was contested. James still manages to hit it. Zion with an unstoppable dunk. Zion with a rim rattling dunk. Can't step. The Capella block. A wide open three. Cut down. Some Luka magic on display right there. Cut down. 4, 3, 2, 1. Open look. And that concludes our game. And there it is. A big win for them. เลี้ยวตาน้ำลายตรงนู้นอันนี้แข่งห้องอย่างไร
Both teams are ready to go. I'm sure we're in for a great game. This is Kendrick Perkins, and you're playing Duck City Dynasty. We'll start with a jump ball. Wins the opening tip. Sensational move from Luke. Doncic drains the three-pointer. Doncic hesitates, turns, and fades. Gasol with the heavy slam. Sensational move from Luke. Sinks the basket. Such a smart pass from Doncic. Oh, Giannis with those long arms. อุ้ยแย่แล้ว Fakes it, didn't shoot. Step back and pops. Doncic hits it. James just takes the ball away. Giannis with the big rejection. เรื่องอย่างนี้เอาให้หมดเลย A contested shot. Now that's what we call a brilliant pass. โดนนะงั้นอุ้ย An open mid-range. A two-pointer won't go. That's a deep ไม่ลง three. อย่างนี้เข้ามาเร็ว That's to be expected. Here ไม่โดน comes ช the น supermodel. เคลียร์ทาง An open three on the way. Not feeling it from beyond the arc. Fires away. No good from the three-point line. Scores with a dunk. A successful contest by the defender. Not a smart play. A step back shot. Doncic stays hot from the three. Giannis on the drive. An explosive finish at the rim. That's too far out. Doncic from way outside. I can't believe it. A wide open shot. Secures the two-pointer. Can't step. Pulls up from mid-range. James knocks it down. Giannis coming in strong to the paint. Here comes the supermodel. Open look. James secures the two-pointer. Gets a good look. I can't believe that shot didn't go in. A large deficit to overcome with precious little time remaining. Excellent pass. Create space with a step back. Some Luka magic on display right there. เอกสาร Giannis on ไป the เกียร์ drive. ไหน Giannis with the heavy slam. ไม่ได้เลย A wide open shot. Missed it. Giannis making a statement with that block. Giannis on the drive. Giannis throws down a ferocious slam. Cut down. No hesitation for that shot. 4, 2, 1. Giannis coming in strong to the paint. And that's the final buzzer. What a performance from the home team. I'll see you next time.
ก็วันนี้ผมก็ขอลงสตรีมก่อนนะครับผมขอพักก่อนละแล้วผมค่อยกดต่อขอบคุณทุกคนที่มาดูมากเลยครับวันนี้ก็ถ้าอยากเติมเกมผมอย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับเพจเจนันเกมมิ่งนะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปได้เลยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับขอบคุณมากครับ